Zäit fir. Den rtl Presseclub. Deen iech haut vum Pierre Jans presentéiert gëtt. Gudde Moie Pierre. Gudde Moien an wëllkomm am Presseclub. Ech begréisse bei mir am Studio d'Annette Welsch vum Lëtzebuerger Wort, den Armand Back vum Tageblatt an de Pol Reuter vun der Online-Plattform Reporter. Gudde Moien dir 3. Moien. Gudde Moien. Biewen no den Auditen, Paul, esou war däin rezentsten Artikel iwwerschriwwen iwwer dat, wat am informatesche Gemengesyndikat SIGI geschitt oder eben net geschitt ass. Am Juni zejoert has du do mat denge Recherchë grouss Mësstänn opgedeckt. Do gesäit ee jo dann effektiv, datt d'Press eppes a Beweegung setze kann. Mee net nëmmen d'Press, mee och d'Leit, déi sech eppes trauen. Du muss natierlech elo de Quelleschutz respektéieren, mee Paul, vläicht kanns de eis awer erzielen, wéi deng Aarbecht op deem Dossier ausgesinn huet, respektiv ugefaangen huet. U sech war ech virun bësse méi wéi engem Joer schonn scho kontaktéiert ginn vu méi Säiten, esouwuel vu Leit aus Gemengen, déi gesot hunn, mir sinn net zefridde mat deem wat wat de SIGI produzéiert fir eis, mat deenen informatesche Léisungen, An awer och vun der aner Säit vu Mataarbechter, déi soten, jo hei lafe méi Saache schif, notamment wat d'Aarbechtskonditiounen ugeet. A wann een déi zwou Saachen zimlech genau zum selwechten Zäitpunkt gezielt kritt, dann denkt ee sech natierlech, okay, bon, do muss ee, do muss iergendeppes dru sinn. An Do muss ee recherchéieren. An, bon, dat war eng zimlech laang Recherche, dat huet sech iwwer Méint gezunn, fir eeben ze kucken, och genuch Leit ze fannen, déi iwwer dat Aarbechtsklima wëlle schwätzen, déi bereet sinn, dozou Aussoen ze maachen. Wann ee weess, wéi dee Syndikat, wéi dat Syndikat geféiert gouf, da weess een och, datt en déi Leit, déi mat der Press schwätzen, schonn vill riskéiert hunn an do natierlech ëmmer déi Gefor driwwer schwoung, datt een, datt ee kéint seng Aarbechtsplaz verléieren. Dat heescht, dat war schonn eng gréisser Recherche, fir eeben déi Leit ze fannen an dat Vertrauen och opzebauen, datt en, datt en déi Leit geschwat hunn. Deng, däin éischten Artikel doriwwer hat jo effektiv grouss Welle geschloen. Dono goufe jo dann 3 Audite gemaach, een iwwer d'Finanzen, een iwwer d'Aarbechtsklima, dat ass wuel dee brisantsten, do komme mer och dono drop ze schwätzen, an een iwwer d'Zefriddenheet vun de Clienten. Dat si jo dann an dësem Fall d'Gemengen. Eng Fro, déi dann ech vun enger Nolauschterin, déi ech gëschter mat op de Wee krut, Firwat gëtt et dee SIGI iwwerhaapt? Also de SIGI, oder besser gesot Gemengesyndikater, goufen u sech kreéiert fir Saachen, Aufgaben déi d'Gemengen hunn, fir déi ze mutualiséieren. Dat heescht, hei geet et drëms fir informatesch Solutiounen fir d'Gemengen ze ze erstellen, also notamment Software. A well net all eenzel Gemeng seng eege Software ka produzéieren, huet ee sech gesot, Als Gemengen di mir eis alleguerten zesummen, grënnen e Syndikat an an dat ass dann den de SIGI. Do sinn och tatsächlech alleguerten d'Gemenge Member, ofgesi vun der Stad Lëtzebuerg, déi hir eege Solutiounen kreéiert. An dat heescht, en gros ass d'Idee eben, fir esou Käschte kënnen ze spueren an, jo, ebe Produiten ze erstellen, déi een an der normaler Gemengenaarbecht brauch. Also do muss ech och soen, dat ass ganz konkret, Sigi, dat ass net iergendeppes, wéi soll ech soen, also et gëtt e Gebai zu Conter an do schaffen 150 Mataarbechter, et si jo och Reunioune mat de Gemengevertriederen, also eng richteg Entreprise, wann ee sou wëll. Jo, et ass eng, et ass eng grouss Entreprise. Et ass eng grouss Entreprise, déi awer gefouert gëtt vun der Politik souzesoen. Also et huet een e Virstand, dee sech zesummesetzt aus alleguerten deene Gemengen, also do sinn dann Politiker aus deene Gemengen, déi déi do dranner sëtzen, an nach e Büro, deen da gewielt gouf vun deene Gemengerotsmemberen oder Buergermeeschteren. An dee presidéiert quasi iwwert dat Ganzt, wat wat am SIGI leeft. Dat war elo bis nach viru Kuerzem eben den Yves Wengler, Buergermeeschter vun Iechternach, deen deen do President war. An dann huet ee gläichzäiteg, well et eben esou ee grousse Betrib ass, natierlech och en Direkter an eng ganz Direktioun, déi, déi, déi nach do steet an déi dat Ganzt soll encadréieren an den Daily Business féieren. An theoretesch sollen déi Rechenschaft ofleeën par rapport zu der Politik. Mee wéi sech erausgestallt huet, huet dat net esou richteg fonctionnéiert. Merci Paul fir dës Explikatiounen. Mol Annette Welsch vum Wort. D'Auditen schwätzen jo all eng kloer Sprooch. An den 3 ënnersichte Beräicher gouf et jo eng Dotz, ganz kloer. Wéi eng Constaten hunn dech dann do am meeschte schockéiert? Also ech muss soen, dass et mech am Fong net iwwerrascht huet, dass dass esou eppes do erauskënnt. Ech ka mer virstellen, dass wann een nach aner Gemengesyndikater oder ähnlech Strukture kuckt, dass do ähnlech Constaten gemaach ginn. Ech denken, dass einfach ee Problem, wann wann eben Politik esou eppes féiert. Ech ka mer virstellen, dass d'Lokalpolitiker an hirer eegener Gemeng nach hiert Personal gutt kennen, och och Kontakt hunn zum Personal an esou. Mee wann een dann an esou eng eng Struktur do gesat gëtt, dass een dat villäicht méi anonym gesäit an net onbedéngt och de Kontakt mam Personal sicht. Dat war jo ee Constat, dee mech am Fong am meeschten iwwerrascht huet och, dass den dass den Här Wengler gesot huet, en hätt kee Kontakt quasi mam Personal gehat, ne, an an et wier och näischt un hien erugedroe ginn. An ech denken, dass dat op vill Plazen wäert sou sinn, dass dat am Fong just e bëssen d'Spëtzt vum Äisbierg ass. An ech hunn och, wann ech kucken am am Spidolsberäich huet een jo och sou Strukturen, wéi d'Escher Spidol zum Beispill, wat jo och vu Kommunalpolitiker gefouert gëtt. Wann een do alleng kuckt, dass si elo zënter, ech weess net, 10 Joer oder nach méi laang un engem Neibau plangen an einfach do net net iergendwou an d'Pëtte kommen, dann dann wonnert mech dat net. Ech ech fannen einfach, do misst een, jo, op op verschidde Plazen vläicht wierklech mol am am Fong kucken, ob ee sech do net anescht opstellt. Dat heescht, mir hätten och nach aner Plaze wou et Recherchen ze maache ginn, wou ee kéint probéieren. Mee Armand Back vum Tageblatt, dat si jo Revelatiounen elo, wa mer iwwer de SIGI schwätzen, déi quasi de ganze Fonctionnement vum Gemengesyndikat betreffen. Dat schéngt jo dann do komplett aus dem Rudder gelaf ze sinn. Wat hues du do am, am, an de Recherchë vum Reporter, och dono dann d'Berichterstattung vun Tageblatt, Wort, rtl, wat hues du do zréckbehalen? Also mech huet et schonn iwwerrascht wierklech, datt et op deene ganzen Niveauen esou déi Datzen dann ausgestallt hu misse ginn, wéi se ausgestallt goufen. Wat mech och iwwerrascht huet, an dat ass eppes, wat d'Annette och elo schonn ugeschwat huet, dat ass, datt dat iergendwéi Éiwegkeete gelaf ass a kee wëll et gemierkt hunn. Och de President, deen elo zeréckgetrueden ass, huet jo och gesot, Mir huet ni een eppes gesot, op iergendwelcher Feier ass ni ee bei mech komm an huet mer gesot, komm mir schwätzen eng Kéier mateneen. Dat weist natierlech och esou déi ofwaardend Haltung e bëssen, esou datt d'Leit musse bei ee kommen, fir eppes ze zielen, a soss schéngt ëmmer alles an der Rei ze sinn an et interesséiert ee sech awer net wierklech am Fong dofir. Dat ass e bëssen den Androck, deen ech do gehat hat. Vläicht just fir do anzehaken, wann et drëms geet, datt, jo natierlech, dat ass eppes, wat och op anere Plaze ka geschéien an Et ass jo och op anere Plaze geschitt am selwechte Stil. Also wann een un d'Affär Superdreckskëscht denkt, dat ass och eppes, wat an déi Richtung geet. Oder elo nach rezent och en Artikel, deen dee mir haten iwwert de Luxembourg Science Center. Dat sinn alles Institutiounen, wou u sech eng eng gutt Idee am Virdergrond steet an duerch déi gutt Idee quasi net gekuckt gëtt, wat am Hannergrond konkret leeft. An esou ass et beim SIGI och. A wann den Här Wengler elo och seet, en hätt ni eppes dovunner matkrut, da muss een trotzdem och soen, den Här Wengler, deen hat Gespréicher mat der Personaldelegatioun, en huet dat och bestätegt. En krut also duerchaus eppes mat. Et ass just, datt hie seet, hie krut ni Nimm genannt, ween da konkret betraff ass vun deem Mobbing, wat wat am Syndikat soll geschitt sinn. An do muss een da soen, datt den Här Wengler warscheinlech do schonn d'Direktioun einfach matgedeckt huet. Jo, et kann ee jo och dovun ausgoen, datt et net onbedéngt dee richtege Wee ass, fir da vum, vun den Affer ze verlaangen, sech ze äusseren. Vläicht misst een do proaktiv awer dogéint virgoen, wann een un der Spëtzt vun esou enger Institutioun ass. Komm mir, Paul, komm mir komme mol op de finanziellen Aspekt ze schwätzen. Et ass jo esou, datt d'Gemengen hir Memberschaft am Syndikat bezuelen. Weess de, wat eng Gemeng esou am Duerchschnëtt do bezilt? Ganz konkret kann een dat elo net soen. Dat hänkt natierlech vun der Gréisst vun der Gemeng of. Mee witzegerweis konnt ee beim Finanzaudit och net de Calcul feststellen, wéi dat da konkret ausgerechent gëtt. Also et war keng Persoun do, déi hinnen, déi den Auditeure konnt erklären, wéi dee Montant sech zesummesetzt. Dat weist u sech schonn, wéi grav déi Dysfonctionnementer sinn, dass u sech bei der wierklech enger grondleeënder Saach, wéi wéi vill cotiséieren d'Gemengen, datt do mol net kloer ass, wéi wéi sech dat zesummesetzt. Mee kann een awer soen, et ass schonn ferm deier, well d'Gemenge, also de SIGI huet insgesamt e Budget vun vun 20 Milliounen Euro, déi setzt sech quasi exklusiv aus de Cotisatioune vun de Gemengen zesummen an dat ass scho bei wäitem méi wéi wéi eng Rëtsch Gemengen. Also dat si jo dann anstänneg Zommen, déi do geréiert ginn. Elo kënnt dann eng Kreditkaart an d'Spill, mat där d'Presidence Rechnungen am Restaurant bezuelt soll hunn, ouni Geneemegung vum zoustännege Posten. Mee wann de President, wéi et am Audit heescht, Feu vert gëtt, ass dat dach eigentlech dann net esou wëll, oder? Also ech maachen elo express e bëssen naiv, Annette. Fënns du dat schlëmm, wann esou Rechnungskäschten iwwert eng Kreditkaart bezuelt ginn vun der Institutioun? Also ech denken, dass dat grondsätzlech net ze verdamen ass. Et muss einfach transparent herrsch, also Transparenz herrschen. Et mussen och Regeln iergendwou do sinn, muss kloer ofgeschwat ginn, firwat. An dann gesinn ech do grondsätzlech guer kee Problem, dass, dass, dass do och Iessen an esou Saachen, dass déi indemniséiert ginn. Mee et ass eben dann d'Aart a Weis, dass dat dann net Déi Aart a Weis, wéi dat geréiert gëtt, ja. Genau. Et ass och eng Fro trotzdem vun der Frequenz. Also dat war wierklech all Woch, wou den, notamment den Här Wengler, haaptsächlech mam Carlo Gambucci, den Direkter vum SIGI, iesse waren op Käschte vum SIGI. An dat si jo dann u sech aarbechtsintern Iessen. Et ass elo net, wéi wann ee mat engem Client géing iesse goen, wat een dann op d'Käschte vum Betrib ka setzen, mee et ass de President, dee mam Direkter iesse geet. An dat ass schonn eppes aneres. Gëtt et da keng Kantin beim Siggy do zu Contern, weess de dat? Dat weess ech elo tatsächlech net. Okay, okay. Dann ass den de Finanzaudit, do ass och rieds vun engem Direktiounsauto, dee soll fir privat Zwecker benotzt ginn, an och e Beroder, dee méi bezuelt krut wéi uganks uginn. Armand, vläit du, sinn dat an dengen Aen éischter Zeeche vun ze mann Kompetenz, respektiv sinn dat Konzentratiounsfeeler oder awer organiséiert Schmu, deen do gedriwwe gouf? Wat hues du do am Gefill, wann s de dat lies? Dat ass schwéier ze soen. Ech wëll awer elo net déi Leit do entschëllegen, andeem ech soen, dann, déi ware wahrscheinlech naiv an déi wossten net, datt se déi Saache sollte maachen. Dat kann ech mer net virstellen, well, wéi mer scho gesot hunn, ass et awer eng Entreprise mat 150 Mataarbechter, wou a mengen Aen eng gewësse Professionalitéit einfach verlaangt, wann een esou vill Leit leet. An da muss een do och am Coup sinn, datt een Saache mécht an aner Saachen eben net mécht. Dat ass ganz kloer. Paul, huele mer den zweeten Audit ënnert d'Lupp, deen iwwer d'Onzefriddenheet vun de Gemengen. Fir de SIGI och en katastrophale Bilan, muss ee soen. Bal d'Hallschent vun de Befroten hunn uginn, datt se mat der Aart a Weis ze schaffen an der Software vum SIGI net zefridde sinn. Den Yves Wengler, antëscht jo dann zréckgetrueden, war 22 Joer laang President. An hie seet, déi Mësstänn hätt hien net komme gesinn. Da si mer erëm bei der Fro, déi mer schonn haten. Gleefs de dat dann och an deem Fall, Paul? Well d'Gemengen, déi giffe jo scho, wa se bezuelen, och reklaméieren, oder net? An deem dote Fall gleewen ech et schonn an där Hinsicht, dass den, dass wahrscheinlech déi Saachen net un den Yves Wengler erugedroe goufen. Okay. Et muss ee wëssen, beim, beim SIGI, de SIGI huet an deene leschte Joeren eng ganz eege Software nei entwéckelt, de SIGI Nova nennt sech dat, an do sinn extrem vill Gelder eragefloss an dee sollt u sech déi veraalte Software, déi scho säit den nonzeger Joren an de Gemenge benotzt gëtt, ersetzen. Dat, dee Projet, dee gouf grouss ugekënnegt, dee gouf ugestouss vum, vum Carlo Gambucci an deemools dann och vum ganze Comité guttgeheescht. Mee de Problem ass, an deem Comité sëtze quasi just Politiker, do sëtze keng Informatiker, do sëtze Leit, déi eeben och net onbedéngt wëssen, wat hiren Informatikservice oder d'Gemengebeamte konkret brauchen. An dat heescht, do ass iwwert déi ganz Zäit schéi Presentatiounen gemaach ginn, wat duerno alles méiglech ass mat SigiNova. Mee am Resultat um Terrain huet dat, huet dat net fonctionnéiert. An do kann ee sech da scho froen, jo, ass gemengenintern Kommunikatioun net richteg gelaf tëschent de Politiker an, an de Mataarbechter an hirer Gemeng? Ja. Gesäis de dat och esou, Annette? Jo, also dat, dat ass dann schonn effektiv ganz erstaunlech, wann déi Leit, déi esou e Produit uwenden, net driwwer informéiert sinn, dass de Produit net gutt funktionéiert. Also dat ass schonn, dat ass schonn erstaunlech. Do schwätze mer dann iwwer Internetsitten, ne? Dat ass e Programm, deen, deen erstallt gouf. Jo, Kannerbetreiung zum Beispill gëtt jo och vun hinnen Zum Beispill, zum Beispill fir en. Chèque-servicen an esou. Jo, genau, fir d'Chèque-servicen, mee eben och wann et ëm eng, eng Autorisation fir, fir, fir ze bauen geet. Theoretesch de Gemengebudget soll spéider och doriwwer lafen, fir deen opzestellen. Also et ass wierklech quasi alles vu Formularer, déi d'Gemeng erstellt, leeft iwwert de SIGI oder ebe spéider elo iwwert dee Programm dann, de SIGINOVA. An dee leeft awer weider? Also deen, dat huet elo keng Konsequenze fir dee Programm mol, oder weess de do? Et ass schwiereg ze soen. Also vue dass déi Onzefriddenheet sou grouss ass, kann et och sinn, dass déi al Programmer, déi elo iwwert déi ganz Joeren e bëssen net méi weiderentwéckelt goufen, dass do dann d'Gemengen dorobber pochen, dass déi trotzdem erëm weiderentwéckelt ginn. An et muss een nach eng Kéier total iwwerdenken, wéi déi Siginova kann an Zukunft nach iwwerliewen. Annette? Jo, virun allem, wann, wann een, wann ee bedenkt, dass mer awer am Zeitalter vun der Digitaliséierung sinn an dass jo awer grad an de Gemengen ëmmer erëm beklot gëtt, dass d'Prozeduren oder generell an den Verwaltungen d'Prozeduren esou laang sinn an esou komplizéiert an esou. Also do misst een awer als Politik generell, an ech mengen den Innenministère ass do jo awer iergendwéi Tutelle och driwwer, do misst een awer kucken, dass dat, dass dat effektiv och funktionéiert. Et ka jo net sinn, dass mir do nach iergendwou esou Joerzingten hannendru schleefen. Dat ass e gutt Wuert. Mir hunn nach, nach vill Sujeten, dofir kommen ech dann op deen drëtten Audit. Dat ass vläicht deen, deen, jo, deen am trageschsten ass, well dee ganz mënschlech ass a mir jo och héieren, Armand, dowéinst ass de Paul jo dann och op déi Mësstänn do opmierksam gemaach ginn. D'Auditeuren hunn de Begrëff vu Konflikt op der Aarbecht benotzt. Wat, wat menge se konkret domadden? Hues de do. Wat se konkret domadder mengen, weess ech elo net. Dat wäerten och oft verschidde Fäll gewiescht sinn, well et waren der jo esou vill, datt ech mer elo net ka virstellen, datt dat ëmmer genau dat selwecht war. Si hunn do 150 Mataarbechter, wéi se scho gesot hunn. Dovunner waren der méi wéi 75 Prozent, mengen ech, déi d'Kommunikatioun mat der Direktioun emol scho schlecht fonnt hunn. 80 Prozent wou null Vertrauen an d'Ressources humaines haten, 40 Prozent wou gesot hunn, si wäre schonn an e Konflikt op der Aarbechtsplaz verwéckelt gewiescht. Dat si scho massiv Zuelen, mee ech mengen, datt dat eebe ganz verschidde geaartet Fäll eebe ware vu bis, wéi een seet. Jo, Paul. Jo, dass de Grond, firwat den Term iwwerhaapt vu Konflikt benotzt gouf, war, dass een och net onbedéngt wollt eng eng legal Qualifikatioun do hannendrunner setzen. Et wollt een elo net vun Harcèlement moral schwätzen, well wann een dat mécht, da muss een natierlech och déi ganz Krittären dovunner erfëllen. Dat heescht, et muss ee genau d'Auerzäit wëssen, wéini ass dat geschitt, wee war do mat dobäi, wéi vill Zeie ginn et, wou et dann natierlech och legal oder penal Konsequenze kéint hunn. A fir dat ze evitéieren, huet ee sech gesot, okay, mir wëllen u sech esou vill wéi méiglech Récitë kréien a maachen dat anonym. An dowéinst schwätze mer einfach allgemeng vu Konflikt. Mee do fält awer zum Beispill nieft Harcèlement moral och Harcèlement sexuel mat dran. A där Fäll goufen et, goufen et beim SIGI anscheinend och. Ok, dat si jo dann wierklech Reprochen, wou een nach muss muss dru bleiwen. Hues dat wëlles och do nach ze. Dat, jo, do muss ee kucken, wat wat elo nach alles, also deen Audit, deen ass jo och net verëffentlecht ginn, och aus deem Grond, dass dass et do legal Konsequenze kéint hunn, wann een elo konkret driwwer bericht, wien dat dote gemaach huet, ouni dat, jo, ouni muss ee jo genuch Beweiser quasi hunn, fir dat, fir dat kënnen ze nennen. Dowéinst kann ech elo och net soen natierlech, wien, wien do, wien do am Coup ass. Et muss een awer soen, d'Gewerkschaften zum Beispill, déi hate schonn zanter méi laangem op dee Problem opmierksam gemaach. Den OGBL hat zum Beispill am September 2021 dann och e Protestpiquet organiséiert, op deem op Mësstänn opmierksam gemaach gouf. Hätt dëse Misär da kënne verhënnert ginn, wa mer elo reng dat Mënschlecht kucken, Annette? Jo, absolut. Also wann, wann et wierklech esou wäit ass, dass do esou Protester gemaach ginn, da muss een, dann ass een absolut verpflicht. Also, an do mierkt een och iergendwou, dass, dass do guer keng esou richtig Notioun vun engem Betrib do ass, iergendwou vun engem, vun engem Esprit entrepreneurial oder esou, well normalerweis, also All, all, all Betrib, deen iergendwou wirtschaftlech wëll schaffen oder eng uerdentlech Aarbecht wëll an och wëll iwwerliewen, dee muss jo awer zemools kucken, dass, dass d'Personal gutt funktionéiert an och produktiv genuch ass an esou weider, dass einfach d'Aarbechtskonditioune stëmmen. An do mierkt een einfach, wann, wann, jo, Et sinn öffentlech Suen, et ass, et ass e gudde Cause, ne, et ass wéi den Armand virdrun sot, oder, oder de Paul, ech weess, dass, dass et einfach eng super flott Iddi ass a mir brauchen dat do an da kucke mer net ganz genee, mir si frou, dass mer dat hunn, Punkt. Dat kann et awer net sinn, effektiv. Jo, ech mengen, et kënnt. Et kënnt och nach dobäi, datt déi Syndikater ebe wéi de SIGI am Géigesaz zu aneren Entreprisen hir Clienten jo fix hunn. Déi musse jo net ronderëm siche goe fir nei Clienten ze fannen. An op esou Plazen, dat weist dann och déi Recherche an och schonn anerer, brauch ee wahrscheinlech nach méi eng strikt Kontroll, well do eben déi Fräiheet besteet, dass een net muss konkurrenzfäeg vis-à-vis vun engem anere sinn a sech da vläicht e bësse méi fräi fillt, seng Leit ze behandelen, wéi se do offensichtlech behandelt gi sinn. Et gi jo scho Konsequenzen. Also de President Yves Wengler huet demissionéiert. Hie seet, dat wär dann eng politesch Konsequenz, déi hien zitt. Wéi eng Konsequenze kënnen dës Auditen um Niveau vun der Direktioun dann nach hunn, mengs de, Paul? Also de Carlo Gambucci, deen jo och do haaptsächlech kritiséiert gouf, den Direkter, deen ass elo u sech säit Juli schonn am Krankeschäin. Dee wäert och normalerweis d'nächst Joer seng Pensioun huelen, esou datt en u sech de facto schonn net méi wierklech net méi do ass. Mee anerersäits natierlech, wann een dann och nach kuckt, eben den Armand hat virdrunner gesot, 80 Prozent vun de Leit, déi mat den Ressources humaines net net zefridde sinn, do muss ee sech natierlech froen, wéi kann een déi Persounen nach halen? Also dat ass wierklech e grondleeënde Pilier vun engem Betrib, dass wann een e Problem huet, dass een zumindest ka bei d'Ressources humaines goen. Dat heescht, do wäerte bestëmmt och nach Konsequenze sinn. An dann ass och nach d'Fro um politeschen Niveau, trotzdem, och wann elo den Yves Engler zréckgetrueden ass, stellt sech och d'Fro beim Vizepresident, den Nico Jacobs, awéifern dee sech nach hale kann, well deen ass ongeféier hallef esou laang dobäi gewiescht, also deen ass och scho säit 12 Joer do mat mat am Büro, huet den Yves Engler quasi am allem begleet, huet och d'Saachen, d'Mandater fir fir Payementer mat ënnerschriwwen a wousst u sech genau esou vill Bescheed, wat wat schif gelaf ass, oder ass zumindest genau esou vill responsabel wéi wéi och den Yves Wengler. Awer wa mer dann bei de Personalie bleiwen, heescht et, de Philippe Meyers kéint eventuell d'Relève fir den Yves Wengler dann als President iwwerhuelen. Interessant ass hei awer, datt dee Member an der LSAP ass, den Yves Wengler ass bei der csv. Kann een do dann en, kéint een do dann e politesche Succès fir d'Sozialisten eraliesen, Armand? Wat mengs de? Wann, wann do e Polit, also wann do d'Faarf giff wiesselen bei, beim Gemengesyndikat, Siggy? Ech mengen, do ass kee Succès eranzeliesen an esou eng Affär. Do kucken, se solle kucken, datt se dat iergendwéi un d'Lafe kréien. Also ech mengen, datt do kee politesche Succès eranzeliesen ass, a mengen Aen net. Bei dir, Annette, ass jo awer virun de Gemengewahlen Gemengesyndikat, wou D'Faarf gi wiesselen, iwwer dat Ech géing, ech géing dat och net onbedéngt esou gesinn, dass dat, dass dat esou parteipolitesch. Mee wat ech, wat ech nach wollt soen, dat ass, dass ech et ganz erstaunlech fannen, wéi, wéi, wéi qualitativ gutt déi Auditen do sinn. Also dat hunn ech seelen erlieft, dass een, dass en Audit esou, esou kritesch ass, esou, esou neutral och, an well oftmals huet een jo awer d'Impressioun, dass dass se e bëssen, jo, schéin, schéi gefierft sinn oder esou. An, an dat, dat hunn ech wierklech appréciéiert, dass dat esou, esou gnadenlos, wann een esou wëll, opgeschafft ginn ass. Dat fannen ech super. Ech mengen, dat läit eben och grad dorunner, well do eng iwwerparteilech Zesummenaarbecht gouf. Also et war en Aarbechtsgrupp do kreéiert ginn, fir déi Auditen ze begleeden. An do waren Leit vun, also notamment haaptsächlech csv an LSAP, déi do dranner souzen, wou iwwerparteilech zesummegeschafft gouf. An ech mengen, elo wann dee Wiessel kënnt, natierlech um politeschen Niveau kann ee soen, jo, d'LSAP kritt elo e Gemengesyndikat méi, mee wien huet virdrunner vum Siggy geschwat oder vum Yves Wengler als President an datt dat e grousse Coup fir d'CSV wär, fir do e President vun engem Gemengesyndikat ze hunn. bis, bis dass d'Mësstänn ebe kommen. Dat heescht, normalerweis gëtt vun engem Gemengesyndikat réischt geschwat, wa wierklech Problemer do sinn an net, wann alles gutt leeft. Komm, mer schwätzen enker ganz kuerz driwwer, wéi et da elo soll weidergoen. Paul, e Rettungsplang soll elo méi aus dem SIGI maachen, wéi en haut ass, heescht et. No 3 esou Auditen kann et jo effektiv net esou weidergoen wéi bis ewell. Mee wéi kann et weidergoen? Wat, wat kann ee sech do virstellen op d'mannst? Also ech menge mir hate lo grad déi personell Ännerungen ugeschwat. An der Direktioun wäert et ganz sécher nach zu Ännerunge kommen. A gläichzäiteg muss ee sech natierlech dann eben och froen, awéifern kann ee Siginova esou weiderlafe loossen, wéi dat momentan de Fall ass. Do mussen Ännerunge gemaach ginn. Wéi kann een d'Kontabilitéit verbesseren? Also de SIGI huet keng analytesch Kontabilitéit, dat heescht et kann een net gutt novollzéien, wéi d'Ausgabe vum leschte Joer ware fir e Produit par rapport zu elo. Dat si ganz einfach Saachen, déi mussen agefouert ginn, genau sou wéi Prozeduren, wéi Saache verbucht ginn, fir dass dat, fir dass dat méi kloer ass. Do steet op jiddefalls nach ganz vill un. Et si vill wahrscheinlech kleng Tâchen, mee vue dass déi Auditen esou vill Problemer gewisen hunn, wäert dat, wäert dat sech puer Joer zéien, bis dass de SIGI erëm wierklech voll funktiounsfäeg wäert sinn. Merci Paul fir all déi Explikatiounen. Dann eriwwer bei en anert Thema, wann een esou wëll, ee méi erfreelecht. D'Dageszeitung Lëtzebuerger Wort huet dës Woch 175 Joer gefeiert. Dann iwwert dëse Wee alles Guddes dengem Patron Annette. Hat der e bësse Geleeënheet flott ze feieren, oder? Jo, et gouf gefeiert bis elo, mee nach net mam Personal. Dat soll am Summer nogeholl ginn an enger grousser Personalfeier, déi am Fong ëmmer och am Summer gemaach gëtt. Dat war fir eis schonn e bëssen eng Enttäuschung, dass dass grouss gefeiert gouf, mee eben ohne Personal. Mee bon, dann waarde mer mol, wat elo am Summer do op eis duerkënnt. Mee et ass natierlech, dass dass e flott, eng, am Fong eng flott Saach, wann eng, wann eng Dageszeidung 175 Joer laang besteet, eng laang Traditioun huet. Et ass och natierlech eng Freed, fir esou en Haus ze schaffen, mat allen Déiften a Héichten, déi een erlieft huet déi lescht Zäit. En Donneschden war jo äre Chefredakter Claude Arends hei op der Antenn an ech hu mir mol ugekuckt wat d'Online-Useren esou ënnert deen Interview kommentéiert hunn. Positiv hu mer zum Beispill vum User mam Pseudonym Hykoko, Maach weider esou, et ass e Genoss fir all Dag d'Lëtzebuerger Wort aus Pabeier an der Hand ze halen a vun hanne bis vir ze liesen an dat schonns zanter 75 Joer. Dat ass jo dann e schéint Kompliment, Annette, nee? Voilà. Mee dann hu mer zum Beispill de User mam Numm Let it happen, dee bal schonn philosophesch schreift, an dat concernéiert dann eis all um Dësch hei, Wann d'Press wierklech fräi wier, da wier se scho laang verbuede ginn. Ass do eppes drun, Armand? Nee. Nee, do ass näischt drun, nee. Ok, dat heescht, et kann een et dann och anescht droen, anescht soen, pardon, Wa mir net fräi wieren, da géife mir vläicht guer net hei sëtzen. Gefält dat der besser als. Jo, da géife mer och vläicht hei sëtzen, mee mir hunn zu Lëtzebuerg schonn eng fräi Press, dat wëll ech hei emol eng Kéier festhalen. An och, ech hat déi Kommentaren dann och gelies ënnert deem Artikel, do geet jo dann och ëmmer, ëmmer erëm zu Wuert kënnt natierlech d'Pressehëllef an datt d'Regierung déi géif bezuelen a mir géifen dowéinst alleguerte fir d'Regierung schreiwen. Ech mengen, datt et an alle Pressehaiser an an alle Redaktiounen an de Käpp ass, datt dat net d'Sue vun der Regierung sinn, mee d'Sue vun de Leit aus Lëtzebuerg. Dat si jo Steieresuen, déi do un d'Press weiderginn. Also schreiwe mer net fir d'Regierung, mee mer probéieren, fir d'Leit ze schreiwen. Dat ass scho ganz kloer. An d'Montoren, déi bezuelt ginn, ginn jo och net bezuelt, jee no wéi frëndlech een der Regierung géintiwwer ass oder wéi. Absolut net, nee, dat ass jo pro Journalist. Onofhängeg Kritäre, ganz genau. An awer gesäit ee jo zum Beispill dann um Pol, also wann ee elo déi kritesch Commentaire liest vum Pol senge Recherchen, datt d'Lëtzebuerger Press awer capabel ass investigativ ze schaffen. Bei Reporter huelt Dir Iech extra gutt Zäit, mee och Wort, Tageblatt a mir hunn regelméisseg exklusiv Geschichten oder News. Do ergänze mer eis jo dann. Ech traue mech dann awer Iech heimat ze konfrontéieren, aus historesche Grënn An och deene vum Finanzement ginn et jo déi, gëtt et jo déi allgemeng Opfaassung, d'Tageblatt ass d'Zeitung vun de Sozialisten an d'Wort déi vun der csv. D'Traditioun vun der Parteipresse. Ass do haut guer näischt méi dru, Paul? Ech mengen, dat ass mëttlerweil schonn net méi, net méi esou richteg de Fall. Wann een kuckt, bon, beim Tageblatt ass nach ëmmer beim Aktionariat, zumindest den OGBL, jo haaptsächlech dranner, An där Hinsicht ass nach bëssen, bëssen e Lien do. Beim Wort ass awer de Bistum zum Beispill och net méi dranner. Beim, beim Journal ass nach ëmmer Centre, Centre Eugène Schaus, wat u sech d'Fondatioun vun, vun der DP ass, nach ëmmer dranner. Mee de facto an der Berichterstattung schléit sech dat net, net méi esou, net méi esou nidder. Ech mengen do, aus där, aus där Zäit si mer trotzdem erauser. Mee ech muss scho soen, also de Grond firwat et Reporter natierlech och gëtt, war d'Idee dohannert war eng eng total Onofhängegkeet. Also mir hunn jo och keng keng Pubben, déi bei eis geschalt ginn, well och dat kann d'Pressefräiheet aschränken, wann een, soe mer soe mer elo zum Beispill de Siggy hätt bei eis Annoncë geschalt, wär et vläicht méi schwéier gewiescht fir dann nach driwwer ze schreiwen, well dat sinn dann natierlech och Recetten, déi déi ausfalen. Dat ass de Grond firwat mir firwat mir dat net hunn. An dowéinst si mir och just vun eise Lieser an eben iwwer Pressehëllef finanzéiert. Also et ass esou, mengen ech, datt eng Aflossnam op d'Press oder eng versichten Aflossnam op d'Press wahrscheinlech ni ka verhënnert ginn. Et wäerten ëmmer Leit ginn, déi probéieren, iergendwéi Afloss op Redaktiounen oder op eenzel Journalisten ze huelen. An do ass eben eis Aufgab, deene Leit ze soen, Nee, merci, mir maachen dat net esou, mir schaffen anescht. An dat maache mer och. An ech si mer och sécher, datt dat och beim Wort esou gemaach gëtt an an deenen aneren Zeitungen esou gemaach gëtt, well dat ass jo einfach dat Eenzegt, wat mer hunn, wat mer kënne verkafen, dat ass eis Glafwierdegkeet an eis Integritéit. Wa mer déi giffe verroden, dann hu mer ganz séier e risege Problem an dann hätten d'Leit och Recht, eis net méi ze liesen oder ze lauschteren oder ze kucken. Da kéint een awer dann d'Kritik vun der anerer Säit och zouloossen, wou da gesot gëtt, jo wann et guer keen, guer keng Differenze méi gëtt, da produzéiere mer Einheitsbrei. Nee, dat mengen ech net, datt et guer keng Differenz méi gëtt. Mir hunn d'Wort natierlech och, also all Zeitung huet seng Ligne éditoriale an eis Zeitungen hunn eng laang Geschicht. Mär feieren dëst Joer 110 Joer, keng 175, mee Enn Juni gëtt d'Tageblatt 110 Joer al. Dat heescht, mir hunn eng laang Geschicht, déi natierlech an deem Haus dran ass. Also mir gesinn eis als progressiv, humanistesch, lénks vun der Mëtt stoend Zeitung. An do sinn natierlech och déi Journalisten a Journalistinnen, wou dohinner schreiwe kommen an wou d'Tageblatt kennen, hu wahrscheinlech éischter esou eng Orientatioun, wou se am Häerz droen. An dat dréckt sech dann och an der Zeitung aus. Ech gesinn déi gréisser Problemer fir d'Zeitungen net an der Aflossnam vun der Politik, mee ganz kloer op ekonomeschem Plang. Anna, ech si mer sécher, ob s du schonn fir d'Wort geschriwwen hues, mee beim Wort gouf et jo awer nach rezent, also an de leschten 10 Joer, esou en Agrëff an déi redaktionell Aarbecht, an zwar vum Luc Frieden. Gouf op d'mannst an der Press esou geschriwwen. Dee President vum Groupe Saint-Paul war 2017 an deen deemools forcéiere wollt, datt d'Wort-Redaktioun nees méi konservativ, méi am Sënn vun der csv schreift. Richteg gelongen war em dat awer net, wéi et schéngt, wann een elo héiert, datt s de sees, mir sinn och ganz, ganz, ganz fräi an deem, wéi mer schreiwen. Och iwwer csv zum Beispill. Also ich, ich muss soen, dass ech beim Wort ugefaangen hunn am Februar 2018. Dat heescht, ech sinn, ech sinn duerno komm. Ech kann dat net beurdeelen, ech wëll och näischt derzou soen, well ech och nëmmen dat kéint erzielen, wat ech heieren hunn vun aner Leit, an dat, dat muss jo net, muss jo net sinn. Jo, bon, den, de Paul ass, ass iwwert säin Chefredakter do villäicht méi informéiert, mee ech kommen jo vum, vum Journal, oder ech hu virdrun fir, fir de Journal geschafft. De Journal war jo am Fong déi eenzeg Zeidung, wou den Haaptaktionär eng Partei war. Ne, beim, beim, beim Wort ass et de Bistum gewiescht, beim, beim Tageblatt ass et jo eng Gewerkschaft, net onbedéngt eng LSAP. An natierlech sinn dann Lienen mat, mat, mat Parteien, ob dat elo d'Sozialiste sinn oder bei eis eben dann csv. Ech muss zwar grondsätzlech soen, dass ech guer kee Problem domat hunn, wann eng Zeidung eng gewëssen Ausriichtung huet an och Wäerter huet an wann de, wann de Lieser och genee weess, bei där Zeidung, do ass déi an déi Grondhaltung. Also domat hunn ech guer kee Problem. Gemengt, dass et keen Einheitsbrei gëtt, dass, dass. Voilà. An dowéinst fannen ech et och ganz gutt, dass, dass, dass et déi Vielfalt gëtt. An dat ass jo och dat, wat mat der Pressehëllef zum Beispill ënnerstëtzt gëtt, dass mer déi awer déi, déi, dass mer esou vielfälteg opgebaut sinn an déi, wéi seet een, déi, den Pluralismus vun de, vun de Medien och, och erhalen. Insofern hunn ech do kee Problem. Ech muss awer grondsätzlech soen, weder beim Journal noch beim, beim, beim Wort hunn ech perséinlech, kann elo just vu mir schwätzen, dat jee erlieft, dass, dass do an iergendenger Form e Commentaire oder, oder eng Zensur oder soss iergendeppes koum, och net bei engem Leitartikel oder bei, bei méi kritesch Berichterstattung. Ech erënnere mech, ech hunn, wéi d'Nora Back 2017 Presidentin gouf vum OGBL, hu mir e ganz groussen Interview mam, mam Nora Back gemaach, wat fir mech eng Selbstverständlechkeet war, well mer jo awer déi éischt Fra hunn un eng, un der Spëtz vun enger grousser Gewerkschaft. An do war och kee Mënsch am Haus, dee gesot hätt, nee, LCGB an csv an, an, ne, dat ass awer net un eis oder esou. Jo, Hänkt also, dovun of, a wéi engem Toun deen Interview dat gefouert ass, gëtt. dat war fir eis einfach wichteg an do gouf et och keng Diskussioun driwwer. Also, jo. Paul, du wollts virdrun nach anhaken. Genau, ech. Paul Reuter vum Reporter, jo. Ech nennen dann och nach kuerz eise Gebuertsdag. Bei eis sinn et, bei eis sinn et elo 5 Joer, mee de Grond firwat et 5 Joer sinn ass. Och tatsächlech virdrunner, du has et ugeschwat, wéi de Luc Frieden President gi war, hat e während enger Versammlung ebe mat de Journaliste gesot, de Pendel soll erëm, soll nees méi no riets bis Mëtt riets ausschloen. An dat ass schonn als Virstand dann awer schonn e Versuch vun enger Aflossnam. An ech mengen, dat huet sécherlech och dozou bäigedroen, datt de Reporter dee Moment dann gegrënnt gouf, deelweis eben aus dem aus dem Wort och rauser. Jo, also muss een da soen, Ären, Äre Chefredakter a Grënner vu Reporter huet fréier fir d'Wort geschriwwen. Genau. A war, huet dat ebe materlieft, wéi dat deemools Genau, do war. Aus enger Roserei vläit och da gesot, nee, ech well eppes ganz Onofhängeges. Gutt, mee wa mer nach bei en Thema kommen, dat hänkt zwar elo dann hei drun, de fréiere President vum Groupe Sapol, Luc Frieden, Deen ass elo nees politesch aktiv bei senger Partei, der csv, an dee gouf do gëschter unanime zum Spëtzekandidat fir d'Chamberwale bestëmmt. Ginn et wierklech keng Géigestëmmen an der csv géint hien, Annette? Also wat ech sou bis elo matkritt hunn, war och op de Bezierkskongresser, och bei den Parteimemberen, op d'mannst déi, déi op d'Kongresser, op d'Bezierkskongresser komm sinn, war eng eng grouss Wëllkommenskultur, dat muss een, dat muss ee scho soen. An nee, ech ech denke schonn, datt dat generell, generell begréisst gëtt. Ech héiere just grad, ech kréien an d'Ouer gesot, fir dat ëffentlech dann ze maachen, datt mer mussen eng kuerz Paus maache beim Thema Pub effektiv. A mir sinn zréck am Presseclub. D'Annette Welsch vum Wort hat grad gesot, et géing mengen, de Luc Frieden hätt eng grouss Zoustëmmung an der csv. Krut jo effektiv keng Géigestëmme gëschter als Spëtzekandidat. Armand, wéi gesäis du déi, déi, dee Vott fir de Luc Frieden do? Jo, also wéi ech mer, ech war selwer net op der Plaz, mee ech hu mat mengem Journalist, de Robert Schneider war fir eis do, geschwat de Mueren an hie sot, et war eben e Konvent oder e Kongress ouni Quak. E sot mer och, dat ass, ween do optrëtt, dat ass deen ale Luc Frieden. An ech mengen, datt et och eng csv ass, déi probéiert erëm déi al csv ze sinn. An dobäi passt dann och, datt et do keng Géigestëmme gouf. Aus de Kulisse gouf et wuel och ze héieren, datt Wuertmeldungen net onbedéngt erwënscht gewiescht wären. An. Dat ass eben, déi csv hat an der leschter Zäit jo déi Situatioun, datt et net méi esou war wéi fréier. Och ënnert dem Fränk Engel haten se dann Kongresser, wou vill diskutéiert gouf. An dat schéngt elo effektiv dann eriwwer ze sinn an do erëm eng bësse méi eng al csv do ze stoen, wou sech jiddereen hannendrun ralliéiert. Also dat ass dat, wat ech do gezielt kritt hunn. Ech gesinn do E bëssen oder e puer kleng Problemer, dat ass eng Kéier do dee Spagat hinzekréien zwëschent dem Renouveau an dem Frieden an och dee Versuch fir den Här Frieden esou e bëssen sozial ze framen als een, wou och eng Sozialpolitik géif maachen, wat een virdrun elo net onbedéngt zougemutt hätt. Ech hat et dann net beobacht. Du waars net bei allem d'accord, wat den Armand gesot huet. Jo, ech, wat, wat, wat d'Wuertmeldungen ubelaangt, denken ech, dass dat net onbedéngt elo eng, eng Zensur oder wat och ëmmer vun, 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 vu kritesch Stëmmen sollt sinn. Ech denken, do war einfach d'Contrainte, den de Programm vun esou engem Konvent. Et sinn awer eng sëllege Leit, déi do schwätzen, an den de Luc Frieden alleng huet jo 50 Minutte geschwat. A wann een do dann nach groussaarteg Diskussiounen huet, dann dann verléiert een d'Leit och iergendwou. Ech denken, dat wier, kéint ech mer virstellen, éischter den Hannergrond. Mee ech muss soen, ech war beim LSAP-Kongress zum Beispill am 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 Kino an Fir mech war d'LSAP ëmmer, wann een do op e Kongress gaangen ass, eng riseg Virwëtztut, wousst een ni wat do geschitt. Also et huet een gerechent vun bis, och souguer dass, dass, ech weess net, déi ganz Partei implodéiert oder d'Regierung zrécktrëtt oder Ministeren oder esou, well do war effektiv ëmmer eng riseg Diskussiounskultur an déi ass awer och guer net méi do. Et war eng Wuertmeldung an, an fir de Rescht, also déi, fir eng Partei, déi ëmmer esou gestridden huet, hunn ech dat also wierklech lamentabel fonnt. Déi zwou Parteie wäerte frou sinn, ee Spëtzekandidat fonnt oder eng Spëtzekandidatin fonnt ze hunn, hannert där se sech kënne ralliéieren. Ech komm, mer gi mol dann e bëssen op dat Inhaltlecht effektiv ze schwätzen. No der Annonce eben, Paul, virun e puer Wochen, datt de Luc Frieden géif de politesche Comeback woen, gouf et vill Kritik. An der Press, mee och déi aner Parteien hu probéiert dès le départ op d'Schwächte vum Luc Frieden hinzeweisen an och gefuerdert, hie sollt sech elo festleeën, firwat hien géing no deem laangen Intermezzo do. an der Privatwirtschaft iwwerhaapt nach stoen? Huet en sech denger Meenung no och mat där Ried gëschter vu 50 Minutten politesch geout? Boah, politesch geout géing ech elo net onbedéngt soen. Et ass, et war, et war eng Ried, déi u sech eng typesch CSV-Ried war an enger gewësser Hinsicht. Et ass vill ëm drëms gaangen, also dat Wuert Balance fannen gouf, gouf oft gesot, also do dann d'Balance notamment tëschent, tëschent der Ekonomie, dem Sozialen an der Nohaltegkeet. Dat ass awer einfach gesot, fir dat esou ze. Dat ass ëmmer einfach gesot, genau. An et ass bëssen an all Richtungen dann gaangen, jo mir wëllen bëssen, mir wëllen natierlech méi gréng sinn, méi investéieren, gläichzäiteg d'Scholden net ze ze héich hunn, gläichzäiteg soll d'Schéier tëschent Aarm a Räich net net méi grouss ginn, mee wann et da konkret gëtt, si mer awer net fir eng Verméigenssteier an och net fir eng Ierfschaftssteier. Also et geet bëssen an all Richtungen, wéi een dat vun der csv tatsächlech gewinnt ass. An an där Hinsicht war et fir mech éischter eng eng normal normal CSV-Grondsazried, déi elo awer net onbedéngt nei Accenten gesat huet par rapport zu deem, wat wat csv an deene leschte Jore gesot huet. Annette, Dir hat jo och en Interview rezent mam Luc Frieden gemaach. Huet en dann do sech bëssen an d'Kaarte kucke gelooss? Elo net nëmmen ze soen, eng Balance tëscht alle Beräicher, mee och méi konkret, wat zum Beispill Steieren ugeet et cetera, wéi hie sech positionéiert. Jo, mir haten jo, mir haten en Interview effektiv, deen, deen dee gouf e Freideg och publizéiert virum Konvent. A mir haten och och mat him ofgeschwat, dass am Fong éischt programmatesch Inhalter och, och schonn do däerfen publizéiert ginn. An, jo, ech mengen, wou Luc Frieden dropsteet, ass och Luc Frieden dran. Dat ass ganz kloer. Wat mech, wat mech net gewonnert huet, well et däerf een beim Luc Frieden net vergiessen, hie war jo ëmmer Budget an Finanzminister an an esou deen Image, deen en huet, en wier net sozial oder oder eben Austeritéits, géing Austeritéitspolitik bedreiwen. Elo muss en jo eng Politik net nëmmen aus aus dem Bléckwénkel vun de Finanze kucken, mee eben fir fir e ganzt Land an all Beräicher. An Wat, wat, wat hien awer ëmmer erëm, ëmmer erëm betount huet, dat war effektiv déi sozial Selektivitéit. An dat hat d'CSV an der Zäit deemools jo net onbedéngt, well dat war de groussen Kritikpunkt och vun enger DP, déi ëmmer gefuerdert huet, muss méi sozial selektiv geschafft ginn, net mat der Strenz iwwer d'Land gefuer. Wann een elo kuckt an deenen 10 Joer, Sozial Selektivitéit gouf et am Fong iwwerhaapt guer net. An zemools déi lescht Tripartite-Mesuren, do gesäit een awer, datt am Fong éischter déi Guttverdénger elo besser ewechkommen, wéi onbedéngt déi sozial Schwaach. An dat war eppes, wou ech, wou ech awer wierklech net iwwerrascht war, mee wou ech mir geduecht hunn, bon, muss ee mol kucken, wéi dat duerchgezu gëtt. Mee méi sozial Selektivitéit, wann an engem Land, wou ee mierkt, datt awer an den, zemools an deene leschte Joren, den d'Schéier tëscht Aarm a Räich esou ausernee gaangen ass, dat ass batter néideg. Dat ass dat effektiv, wat de Luc Frieden sot, et wär elo no 10 Joer Gambia Zäit eppes z'änneren. Wat wat mengt en domadden, Armand? Kanns de dat novollzéien? Ech kann novollzéien, datt en dat soe muss. Wat soll e soss soen? Nee, mee ech mengen. 10 Joer an et war alles perfekt, trotzdem wëll ech elo iergendeppes ginn. Nee, mee wann ee kuckt, wat ech zum Beispill domat mengen, ass bei der leschter Sonndesfro, dat ass zwar elo och schonn e bëssen hier, do war Blo-Rot-Gréng, d'Koalitioun vun de Leit, op d'mannst vun de befrote Leit, gestäerkt ginn. Dat heescht, op wat baséiert déi Ausso vum Luc Frieden? Et gëtt jo wahrscheinlech an där Regierung an allen, un allen, an alle Politiken och berechtegt Kritik. An dat ass déi Plaz, wou de Luc Frieden elo probéiert z'attackéieren. Dat ass ganz kloer. Ech mengen, eng, eng grouss Erausfuerderung fir de Luc Frieden an deemno natierlech dann och fir d'CSV wäert ginn, de Fridden an där Koalitioun net gëllen ze loossen, bis et zu deene Wahle kënnt, soulaang déi 3 sech gutt verstinn an iergendwéi kënnen de Leit dat vermëttelen, datt dat no vir geet, gëtt et ganz schwéier fir csv, mengen ech. An dat sinn eben déi Punkte wou si mussen ugräifen, wa se wëllen erëm an eng Regierung kommen. Zu Lëtzebuerg gëtt jo an awer vill dann no Käpp gewielt. De Spëtzekandidat, bei allem Respekt, ass alleng dem Alter no lo net dat perfekt Beispill fir Renouveau. Mengs de dann zum Beispill, Paul, csv géif et da fäerdeg bréngen, op hiren nationale Lëschten, déi jo nach net bekannt sinn, vill méi Jonker och méi uewen ze positionéieren? Et war och interessant gëschter, wéi de Luc Frieden, ier datt de Luc Frieden geschwat huet, hu se alleguerten déi jonk Leit aus de Gemenge gefrot, fir sech dohinner ze sëtzen. Dat heescht, et hat ee lauter jonk Leit hannert dem Luc Frieden sëtzen, wärenddeems hie seng Ried gehalen huet. Also csv huet do quasi probéiert, dat ze inzenéieren, datt datt et eng, datt et e Renouveau trotz dem Luc Frieden gëtt. Mee natierlech ass ass d'Fro duerno, wann d'Lëschten opgestallt ginn, a wéifern a wéifern geléngt dat, wann ee kuckt, wéi elo nach CSV-Deputéierten, déi wierklech scho laang dobäi sinn, wéi zum Beispill e Jean-Marie Halsdorf, trotzdem nach ëmmer un hirem Sëtz festpechen an net wëllen Plaz maachen, kann een zimlech staark dovunner ausgoen, datt esou Persounen och nach eng Kéier wëllen mat an d'Wahle goen. An dann gëtt de Renouveau schwiereg, well och wann een déi vläicht duerno, wann een et fäerdeg bréngt, och jonk Leit nach op Lëschten ze setzen, da mussen se och nach gewielt ginn. An wann ee grad esou vill al Politiker huet, déi Minister ware vu virun 10 oder 15 Joer, déi hunn trotzdem normalerweis nach ëmmer besser Chancë fir kënne gewielt ze ginn, wéi elo déi Jonk. An de Gemengen op alle Fall si vill jonk Chrëschtlech-Sozialer, déi Buergermeeschtere sinn, Schäffen oder op d'mannst Gemengeréit. Elo schonn, gouf gëscht och nach eng Kéier betount an et gouf gesot, d'Gemengewalen wären e wichtege Gradmiesser. Wéi staark ass dann deen Zesummenhang, Annette, mengs de, tëscht Gemengewale wéi csv do ofschneit mat ebe puer jonke Gesiichter par rapport zu de Chamberwalen? Ech denken, dat wäert an all Partei esou sinn. Also do waren d'Parteien sech jo sech jo eens, dass se dass se hir national Lëschten eréischt no de Gemengewalen opstellen. An elo si mer elo si mer dann och beim leidegen Thema Duebelmandater, déi wat fir mech onbedéngt muss iergendeng Kéier geléist sinn. All Partei ass ass sech eens, all Partei am Fong, dass, dass dat misst getrennt ginn, kommunaalt Mandat an nationaalt Mandat, mee si, si setzen et einfach net, net ëm. An, jo, also mir wäerten bei all Parteien erliewen, dass se ofwaarden, wéi hir Leit an de Gemengewahlen ofschneiden an dann entspriechend hir Lëschte maachen. Also do, do ass, dat ass bei der csv net anescht wéi bei all deenen aneren. Wa mer elo nach kuerz bei der csv bleiwen, ier mer nach bei eng aner Partei ginn. De Slogan vun der csv, deen ass, Armand, méi no, méi beweegen. Dee vun der DP, méi no bei dir. Se wëllen all méi no réckelen. Social Distancing ass vergiess op alle Fall. Déi sinn zesummen, mengen ech, ne? Jo, jo, déi si scho ganz no dann iergendwéi. Jo, si kommen effektiv alleguerten op eemol ganz no. Mee dat ass, déi Sloganen, Dat sinn eben déi, wou se sinn, wou se sech dann auswielen an déi passen sech jo normalerweis iergendwéi och ëmmer engem op d'mannst vermuteten Zäitgeescht un vun de Leit, vun iergend, déi sech dat iwwerleeën dann, an dann wäert dat dobäi erauskommen, wat dobäi erauskomm ass. Jo, bei der LSAP ass et zesummen, beziehungsweis déi hunn och gesot, mir wëllen net méi no bei d'Leit, mir wëllen, mir sinn mattendran. Also Et ass jo och prinzipiell net verkéiert, no bei de Leit wëllen ze sinn an op d'Leit wëllen ze lauschteren als Politik. Also dat ass jo prinzipiell keng schlecht Astellung. Ja, ja, ja. Ech wollt just nach op dat reagéieren, wat, wat d'Annette sot, ob et e Gradmiesser ass fir, fir d'Nationalwahlen. Ech mengen, wann een, also et ass schonn zimlech riskant fir d'CSV, fir dat esou duerzestellen, well wann ee bedenkt, bei deene leschte Gemengewahlen huet d'CSV wierklech ganz gutt ofgeschnidden an dat loung och duerch un enger allgemenger anti-blo-rout-gréng Stëmmung, déi et awer dee Moment gouf, an datt doduercher csv och um lokalen Niveau gestäerkt gëtt. An et ass, et wäert schwiereg ginn zumindest, fir dat Resultat nach eng Kéier kënnen ze reproduzéieren. An dann ze mengen, jo dat kéint e Gradmiesser sinn, wann ee grad d'Gemengewale verluer huet, dann gëtt et schwéier aus där Dynamik erauserzekommen fir d'Nationalwalen, fir dann de Leit awer ze soen, jo mir sinn net Verléierer, well mir hu vläicht nach ëmmer déi meeschte Gemengen, mee an all Gemeng huet een awer e bësse Plomme gelooss. Ob dat kënnt oder anescht, dat dat gesi mer dann. Op alle Fall, déi Lénk hate gëschter och hire Kongress. Si wäre keng reng Oppositiounspartei, mee si géifen d'Idee ginn fir déi grouss Parteien. Ech si mir do mat mir selwer net ganz eens, ob ech dat kéng fannen oder oder bescheiden oder oder béides. Annette, wéi gesäis du? Bon, si leeën natierlech ëmmer erëm de Fanger an d'Wonnen hei zu Lëtzebuerg, wéi dat iwwregens, dat war virdrun ugeklongen, wat de Luc Frieden eben och ëmmer sot, dass mir hunn e risege Problem am Logement, deen déi lescht Joren och verstärkt ginn ass. Mir hunn e risege Verkéiersproblem, emol vum. Vun der Cohésion sociale oder vun der Aarmut, déi, déi, déi klëmmt, ofgesinn. Also et waren éischter déi Punkten. An hien ass och keen, deen, dee schlecht lo iwwert aner Parteien schwätzt oder, oder do attackéiert. Hien, hie probéiert dann éischter mat, mat, mat Messagen ze, ze kommen. Mee déi, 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 déi Lénk, dat muss ee scho soen, déi hunn déi lescht Joren awer, awer ferm de Fanger eeben effektiv an déi Wonnen geluecht, zemools am Sozialberäich, déi einfach do sinn. An, an dat ass esou. An jo. Et huet een awer op d'mannst d'Gefill, datt déi Lénk frou wären, wa se déi zwee Sëtz, déi se elo hunn, behale géinge bei den, bei den nächste Wahlen, oder Armand, wéi gesäis de? Jo, ech mengen, dat wäert stëmmen. Se géife sech warscheinlech och freeën driwwer, wann déi géif méi ginn. Mee wa se déi zwee géife behalen, wäerten se natierlech zefridde sinn. Datt een aus enger Oppositioun eraus natierlech elo seet, datt de Logement e Problem ass, also elo wat d'CSV betrëfft, dat ass jo och kloer. Mee csv huet jo och laang un deem Logementsproblem matgeknetzelt, dat geet jo scho laang zréck. A wat een der Lénker muss, oder den de Lénk muss zegutt halen, dat sinn, dat ass, datt si an där Logementssaach scho ganz laang mam Fanger drop weisen an de Fanger an d'Wond leeën an och op anere Punkte wéi der Aarbechtszäitverkierzung en Thema ass, wat déi Lénk och scho ganz laang postuléieren. An dat sinn awer elo Iddien, wou lues a lues an d'Programmer vun anere Parteien an effektiv an eis Realitéiten och erakommen. Also dat dréit Friichte, Paul, gesäis dat och esou? An dann musse mer ophalen. Jo, ech mengen, et ass natierlech eng Strategie vun de Lénker, well si kënnen, si kënne jo och selwer net iergendwéi Regierungspolitik maachen, wann s de an der Oppositioun sëtz. Dat heescht, mat hire radikale Fuerderunge brénge se quasi notamment d'LSAP vläicht méi dozou, fir, fir op si Drock ze maachen, datt se si hir Positioun änneren. An tatsächlech am Logementsberäich, muss ee soen, huet dat, huet dat schonn zumindest e bësse fonctionnéiert. Mir schwätze elo ëmmerhi vun enger Spekulatiounssteier, och wann déi vläicht nach net esou ausgereift ass, wéi se sollt sinn, mee déi Strategie ass emol an där Hinsicht opgaangen. Da soen ech Iech Merci, Ier 3, d'Annette Welsch vum Lëtzebuerger Wort, den Armand Back vum Tageblatt an de Pol Reuter vun der Online-Plattform Reporter. Villmools Merci fir haut an de Presseclub dann an zwou Wochen nees. Schéine Sonndeg.